Moala ra caca ra na cika. Au tiko qo na tauni o Sigatoka. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Au yaco Ratu Buni Kurunabili, i Vorani Vatukara, Baravi, Nadroga. Dau taleitaka kina na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula! Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. So na kabani ni taravale e laurai ni ra sega tiko ni muria na iwalewale se na veika vakalawa e vauci ena ruku ni cakacaka se OHS, ka dua na tikina e kauwaitaki vakalevu. Ia me vaka ni sega ni na vakatakila na yaca ni kabani, kabani e vakadeitaki mai na Construction Industry Council ni gadrevi me na wali na leqa oqo. E vakadeitaka o Gordon Jenkins, na peresitedi ni matabose oqo, ni veitikina lalai me vakataka na kena daramaki na matailoilo ni cakacaka ena gauna e vakayacori kina na welding e sega tiko ni vakayacori. Ia e vakadeitaka tale ga o Jone Usamate, na minisita qarava na veivakacakacakataki, ni dodonu vei ira na veikabani oqo me ra rokova ka muria na lawa era vauci kina. Cakacaka mate e valeniveivesu o Marian Premila Devi ka vakatauca na mataveilewai levu nikua. Ia rawa me na qai vosoti ka kerei na veivakadonui ni peresitedi ni oti e 17 na yabaki e loma. E sova na karasini o Devi ki na yago i watina o Bal Krishna ni bera ni vakamai koya ena ika17 ni Noveba ni 2016. E yaco na veika oqo ni oti e dua na nodrau veiba katakata vakaveiwatini. Soli vei Devi e 30 na siga me na bolea kina na vakatulewa ni mataveilewai. Vakalevutaka na valeniwalesi na Fiji Broadcasting Corporation na kena veiqaravi ena ruku ni konitaraki ena Public Service Broadcasting. Oqo me baleta na kena rogoci ena retio, vaka kina na kena saravi ena FBC TV, na porokaramu ni vuli, veiqaravi ni tabana ni vuli kei na veika tale eso. Ena gauna e soli tukutuku kina nikua o Riyaz Sayed-Khaiyum, na vunilawa ni FBC, ki na komiti qarava na Economic Affairs, e vakadeitaka ni ciqoma tiko na FBC e rauta ni dua na ikatolu ni lavo okati vaka-fees mai na matanitu me baleta na kena vakarautaki na veiqaravi oqo. E vakamatatataka tale ga na gaunisala e rau cakacaka vata kina na FBC kei na matanitu me baleta na veiqaravi oqo, vaka kina na ilavo e ciqomi. Ki na qito, vakacaucautaki tiko eso na dauqito soka e vuravura era lewena tiko na veitimi era veiqati tiko ena sotasota ni FIFA World Cup mai Rusia ena gauna oqo. Dua na cauravou oqo o Cristiano Ronaldo ena timi ni Potukali, caqeta curu e dua na kedratou kai ka vuna na nodratou vakadrukai Morocco ena mataka edaidai. Ia na cauravou oqo vakatokai tale ga me Real Madrid, e tiko duadua e cake ena polo e vakacuruma ena sotasota oqo na FIFA World Cup. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula vinaka, I'm Anare Sorovakarua of Nayavu, Wainibuka, Tailevu. Whenever I want to tune in to listen to great music, I always tune in to my favorite radio station, Gold FM, only the classic. My name is Lita. We love listening to Gold FM here at the Fiji Hideaway Resort and Spa. Gold FM, only the classic hits. We here at Kano Waterfront Lautoka love listening to Gold FM. Only the classic hits. Gold FM, only the classic hits.